Buenas tardes, mi gente. Mi nombre es Ángel. Por ahí por las redes me conocen como el Bori. Así que me pueden conocer como el Bori. Quítame esta capa que parezco que estoy tomando. Anyway, cara borracho, ¿no? Soy jeepero y me conceptúo un dronero part-time. No alguien que sepa más que, o sea, no soy un dios en drones, pero sé muy poquito. Me acaba de llegar este bebé, el bebé nuevo de la casa. Este es mi tercer dron. Con el Mavic 2 pues tengo sobre 100 vuelos. Vuelo bastante bien con él y, ¿sabes? Me defiendo. El motivo porque compré porque pienso ir de camping, un trailer y quiero filmar desde la perspectiva de primera persona. Y con el Mavic es un poquito más difícil. Pero este es otra bestia, bien, porque nunca he volado. Sobre volar acro, no creo. No lo creo que lo haga hasta que por lo menos le saque bastante tiempo de vuelo. Como dije, en el otro ya tengo sobre 100 y hago lo que quiera con aquel. Sé que con este voy a sacar bastante mejor cinematics que con este. Bueno, ya lo abrí. Así viene el desgraciado. Los goggles o espejuelos, como se llama en español. Y el droncito este está pesado. Vemos la diferencia. Este es un poquito más grande, pero este es más pesado. Debido a, me imagino yo, a la batería. Mira la diferencia. Bastante diferencia. Pero es pesadito. Parece un caculito de esos escarabajos de eso. Ay, en la misma caja pues te trae el control, que no es un poquito más pequeño que el del Mavic. Y los cables para conectarlo. Y sobre... Voy a ponerle ok, sobre el Motion Controller. No lo mandé a buscar por medio de ellos. Lo mandé a buscar por Amazon. Porque no lo iba a comprar. Pero de tantos reviews que vi en YouTube, que había muchos de esos, lo mandé a buscar por Amazon. Me llegó el mismo día. Mañana, viernes, me llegan las baterías. Fly More Combo. O el combo de volar más. Y mañana entonces sería para cargar, setear los settings ya que ya lo tengo y meterle mano. El motion pues habrá que ver cómo le hago para cómo le hago. Bueno, eso era todo. Como dije, mañana es cuestión de cargar batería, setear y todo. El sábado pienso probarlo. Y como digo, no pienso probar el Acro Mode hasta que no me sienta confiado con le meta más de 30 o 40 vuelos. Entonces, poco a poco probándolo. Mientras tanto, se le puede hacer o sea, puedo practicar cuestiones digital. Dicen que hay un de eso para probarlo digitalmente antes de. Pero como digo, no es gran cosa. El sábado, si yo lo permito, tiro otro videito por ahí. Y si Dios y si la temperatura lo permiten así. Bueno, Dios los bendiga y nos vemos pronto.